Үтүө кыһыҥҥы күнүнэн Тэтим Саха радиотын истээччилэрэ, саха телевидениетин көрөөччүлэрэ бу кэмҥэ бэндиэнник күн Тэтим чааһыгар айар дьон биэрии бээтинэтин саҕалыыр микрофоҥҥа Мария Свинобоева, режиссердар Мария Новгородова уонна Ольга Степанова үлэлииллэр. Саҥа саҕахтары саҕар саҥа нэдиэлэ саҕаламмытынан бука барыгытыгар истиҥ эҕэрдэ. Бу нэдиэлэ хас биирдиигитигэр саҥа ситиһиилэри, саҥа таһаарыылары бэлэхтээтин. Бүгүҥҥү биһиги студиябытыгар Саха Республикатын культуратын туйгуна Анатолий Горохов ыалдьыттыыр. Анатолий үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьоттон бастан туран биһи бары билэрбит курдук эн бэйэҥ айар киһэҕин бэлэхтээри сылдьаҕын, бэйэҥ эн айар үлэҕин сэргээччилэргэ бу бэт эмиэ айар таһаарылаах киһиэхэ долгутуулаах кэмнэр буолуохтаах. Удьа долгуйаҕа иһиддибин. Ол курдук олунньу 15 чыылатыгар тапталтан кынатынан диэн ааттаах үһүс сольнай айар киһим буолаары турар. Бу киһим буоллаҕына миэнэ тапталлаахтар күннэригэр ананар уонна тыыннаах доҕуһуолунан ыраах оҥостон кэлбит туох буоллаа дии ыраһана, баҕаһана, бу урут уруккаттан бile тыыннаах доҕуһуолунан концерт оҥороппун наһаа баҕарар этим. Ону дьэ былырыын ити былааннаан былааннааммын 25 сыллаахха былааҥҥа туруоруохха диэн ол былааҥҥа киирэн бу бэлэмнэһэн чыбыт. Оттон ити туһунан биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Бастан туран оттон туох барыта кимтэн кииннээххиний, хантан хааннааххыный диэн саҕаланар. Онон дьэ эн хоту дойдуттан сылдьаргын биһи билэбит. Дьэн оҕо сааһыҥ ханна ааспытай? Хоту дойду уһук хоту Усуйаана улууһун Хааччы нэһилиэгэр оҕо сааһым ааспыта. 1995 сыллаахха Гороховтар дьиэ кэргэттэригэр иккис оҕоннон күн сирин көрбүтүм. 15 сыллаахха олунньу 18 чыылатыгар төрөөбүтүм. Олунньу 18 чыылатыгар эмиэ төрөөбүт күнүм булуохтаах. Төрдө хааспын туолабын. Эмиэ атыҥҥа халыйанарым буолар. Усуйаан хаһаачан ийэ төрөөбүтүм. Онно оҕо детсадка сылдьыбытым, оҕо уһуйааныгар, онно оскуоланы үөрэнэммин, оскуолаҕа 11 класска үөрэнэн, учууталларбар уһуйулламмын, онно ырыа диэни сөбүлээммин, ырыаҕа үөрэнэммин, доҕотторбун, атастарбын кытта ыллыыр буоламмыт онно ырыам туга халаммыта. Началата. Бастакыта, бастакы интириэһэ. Хас сааскыттан ыллыыр этигин? Бастаан буоллаҕына ити ахсыс ту тохсус ту кылааска музыка учуутала Эмма Игоревна Зуева миигин Тамана оскуолаҕа туох этим? Диджей этим, хэп. Диджей этим, музыкалары дискотека ыытар этим. Ону буоллаҕына оскуолабыттан көрдөһөммүн маннык перемена аайы маннык музыка тыһатар этим. Маннык оскуолам өйдө коллектива өйөөбүтэ. Аны музыка тыһатар этим, уһун переменаларга музыка маны кыратык тыһыыр этэ. Ханьыналлар этэ, хайыллар этэ. Аны ырыаларгын хантан ылаҕыный? Ырыаларбын кассетатталар этим. Аны ол Эмма Игоревна давай маны классиканы ең холбоха диэтэ. Классиканы холбуур аны Эмма Игоревна кэлэн хонуннары кэпсиир буолан хаалбыта, интеллигентный темалар ин кэпсиир буолан. Радио курдук буолаабыта, внутришкольный хеп. Онто эттэҕэ де, маннык мероприятие болар, аны лаабаккын диэбитэ. Хадара ыллыахпын аха диэппин билбэхэ да хаалбытым хөп. Оны ти премьер-министрдер Восточная диэн ырыалара бар. Ол ырыаны тахаммын ыллаа испитим хөп. Ону нэһилигим дьоно соһуйбуттара быһыылаах. Просто хаһан бу киһи ыллыыр эбит дуу диэхтэригэр дылы. Олох нууччалыыр ырыаттан хаҕалаатыбыт. Нууччалыыр ырыаттан хаҕалаатыбыт. Роста хамсаны үҥкүү үмбэ булбутум дьонум шо была испиттэр этэ. Онтон онтон ырыаны таптаан бараммын ырыаттан түспэккэ сылдьабыппын. Оччотугар оскуоланы бүтэрэргэр бу культура эйгэтигэр бу культура эйгэтигэр үлэлиэм диэҥҥин билэҥҥин бүтэрбитиҥ. Ону буоллаҕына мин мин уонна туох баайбын осана олохпор улаханнык былааннаабат диэн киһибин дьиҥэр ыллахха маннык аатан баран иһэм холобура ол ол кэнниттэн миигин Сидорожин уойбут Сидорожины бары билэҕит Саха Республиката биллэр автор мелодист кини биһигини уһуйан одноклассникпынаан Алексей Барабанскайдыын киниэхэ уһуйуллунахпыт дии ол кэнниттэн ырыалары таҕаарар этибит записьтыыр этибит онтон кини буолла миэхэ куоракка бардаххына ырыалардаах барыаҥ этэ диэн ырыаны записьтаабыппын маннык кассетаҕа Кини эмиэ бэйэтэ айылҕаттан ылбыт талаанынан буоллаҕа дии. Ол ити кэмнэргэ элбэх ырыалары айбыта кини. Ол айбыт ырыаларын маннык записьтаабыт. Куоракка бардаххытына баҕар Ханна эмэ иһитиннэриҥҥит баҕар ырыаһыт буолуоххут диэн эппэтэҕэ эрээри гынан баран ону хайдармыны чувствуйдаах быылах бэйэтэ. Ону записьтаан ыыппыта кассетабытын туттаран. Оннук айаннаан кэллэхпит. Дьэ куоракка кэллиҥ. Куоракка кэллим. Ханнык үөрэххэ киирдиҥ дьэ? Бастаан атын биһиэнэ били хоту улууһа буолан биһиэнэ тыа хаһаайыстыбата булла дии. Ысхыты, Якутска диэн манна кэпсииллэр этэ. Тыа хаһаайыстыбата өттүгэр ысхытыга барбытым. Уонна туохха охотобедка да туохха да биэрбитим. Онтон биир переломный момент. Манна аймахтар бар Болтуновтар дьиэ кэргэттэригэр түһээт буолла дии. Ол саҕана ыалларынан буолла дии аймахтарга арыйын. Ыаллар баар буоллахтара баһыыба дии. Наһаа махтанабын бу дьоммор Болтунова Евдокия Ивановна, Болтунов Иннокентий бу тетялаах дядям буолаллар. Тетям буолла дии. Аны ол кассетабын истэ олоробун буолла дии. Дьиэбэр. Аны кини Ром эбиэтигэр кэллэ быһыылаах, ону истэн баран, бу ким ыллыырый диэтэ. Аа, бу мин ыллыыбын. Эн ыллыыгын да диэтэ. Аны кэпсээппин ыллыыбын иин диэн кэпсээппин. Кини куоракка олороллор буолла. Эн ыллыыгын да, аа, ыллыыбын аһа. Ээ, отон туохха хата ырыһыкка биэрбэккин да эн диэтэ. Ээ, культура колледжыгар бараһа диэххэ сөп диэн эттэ. Мин дигэр иһин бир истэр этим культура колледжа диэн, ону ити холоро переломный момент олохпор. Кини кэлэн инник истибэтэҕэ буоллар, ону ырыыбын ол Сидор Ужин записьтаабыта буоллар, баҕар хатабиэтти сылдьар булуом этэ ханнара хэп. Аны буоллаҕына эттэ, давай хассын Документаргын барангын ыл, ол саҕана копиялыыр ини билбэппин, копиялыыллар ини эбит дьоннор. Мин биир документ оригиналы бартым, оригиналы биэрээспитим. Докумеҥҥын ылар бараммыт колледж культуры биэрэн көрүөхпүт диэтэ. Эгыс хаа тиийдим, документарбын төттөрү ыллым. Тоҕо да аты мин ырыһыт буолар эппин диэбит. Аа да диэбиттэр аны ырыһыт буолар баҕаттан ол документ ылан колледжка киирбитим. Очо культура колледжыгар үөрэнэн саҕалаатыҥ. Онно ааста студент кэннэри. Онно сылдьаҥҥын дьэ Смайл бөлөх диэн тэриллибитэ. 2004 сыллаахха быйыл сүүрбэ сылбыт. Үбүлүөйнэй сыл Үбүлүөйнэй сылбыт. Все-таки дьиҥэр ол саҕалаабыт сылбыттан үбүлүөйнэй быйыл үбүлүөйнэй сылым да диэтэхпэ сыыспаппын холобура. 2004 сыллаахха биһи однокурсникпынаан Гаврил Лыткинныын бу бөлөҕү тэрийбиппит. Оны Сидор Рожин ырыаларын ыллаатахпыт дии. Эйигин эрэ бу киэһэ ол иһин диэн ырыалар тахсыбыттара. Ити ылларга а эйигин эрэ ол иһин ырыалар тахсыбыттара. Культура колледжыгар ханнык факультеты бүтэрдиҥ? Ханнык салааны? Постановщик театрализованных представлений диэн. Туруорааччы. Ага, режиссер. Постановщик, режиссер, постановщик диэн идэлээхпин. Идэҕинэн үлэлээбитиҥ да? Аһа, үлэлээбитим ээ. Итинчэ биэс сыллаахха бүтэрэн бараммын Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр үлэҕэ киирбитим. Онно үлэлээбитим. Сыл балтараа сыл курдук үлэлээбитим быһыылаах. Э, 2005, аһа, балтараа сыл курдук үлэлээбитим. Онно үлэлээммин эмиэ улахан опыт ылбытым. Концерт хайдах барарын, көрөрүн, уонна коллектива наһаа үчүгэй этэ. Коллектива наһаа үчүгэйдик миигин көрсөннөр бу эйгэҕэ үлэлээтэҕим дии. Ис кухнятын барытын билбитим. Куорат иһигэр хайдах концерт оҥоһулларын, хайдах буоларын. Бэйэм тыа дьонугар режиссердүүр этим арба. Кимнаа эрэ кэлэннэ маннык ол саҕана ким Саргылана Савишна режиссер этэ. Кини миигин эмиэ онно үөрэппитэ. Режиссердуурга хайыҥка диэбит курдук. Эмиэ опыт буолла. Опыт буолла. Потом бу айар дьон иһин биир кини ханна эрэ эбээтигэр да буолун, ийэтигэр да буолун, төрөппүттэригэр да буолун иһин биир бу ырыаҕа, тойукка сыһыаннаах буоланнар иһин биир оҕо ону көрөн улаатар дииллэр. Эн төрөппүттэриҥ туох үлэһиттэрий? Мин уоса аймахтарым бары ырыаһыттар. Атын ырыа эйгэлээх, талааннаах дьоннор. Олор аҕам да өттүнэн бааллар, бу ийэм да өттүнэн бааллар. Аҕам урут улуус фестивалыгар лауреаттыы диэбит киһи. Элбэхтэ ыллаан, туойан, кини ол саҕана ыллыыр этэ. Ийэм ыллаабатаҕа эрээри, маннык өрүү маннык кигиниэн ыллыы сылдьар буолааччы урут. Билигин даҕаны ыллыыр. Уоннаттан аҕам аҕата Ньукулай Горохов диэн биһиги нэһилиэккэ улууска биллэр баянист этэ. Кини баян доҕуһулуһу ханнык түтэрээн ааспат этэ. Ол иһин оҕордохпуттан наар баян истэн, ырыаны истэн улааппыт буоламмын ырыаҕа. чугас буоллаам дии. Төрөппүттэрбэр да аймахтарбар да. Аты бииргэ төрөөбүттэриҥ ыллыыллар да? Аха, аан бастаан кинилэр ыллаабыттара дьиҥэр. Бииргэ төрөөбүт убайым Виталий Горохов урут нэһилиэккэ туохха клубтарга ыллыыр этэ, концертарга ыллыыр этэ. Онтон балтым Сааскы таммахтар диэн улуусунай биэхэ конкурстаахпыт. Егер бу конкурс оҕолорго, нэһилиэк оҕолоругар, улуус оҕолоругар наһаа элбэҕи биэрбит конкурс буолар. Онно баран гран-при хаһайката буолбута. Мен ол саҕана улаапма кинилэр ыллар этим, мин ыллаабат этим. Мин эрэ ыллаабат этим. Эти улаатан баран резко ылыр буолахаабыт. Ото ти Смайл бөлөх диэн эттиҥ, Гаврил Лыткины кытта бииргэ бөлөххө ыллаабыппыт диэн. Ити 2004 сыллаахытын тон туспа баран бу Анатолий Горохов буолан ыллырыҥ ити саҥа ырыаттан буолуо дии. Саҥа ырыаттан. Ити хайдах хаҕаламмытай? Ити 2008 сыллаахха саҥа ырыаҕа били Смайлынан кытыннахпыт дии. 2005-кэ бүтэрэбит. Онтон мин үлэлиибин, ДК үлэлиибин, онтон чааһынай тэрилтэҕэ үлэлиибин. Онтон 2008 сыллаахха саҥа ырыаҕа заявка биэрэммит, саҥа ырыаҕа кыттабыт. Саҥа ырыаҕа кыттабыт, онтон эмиэ оннук сылдьабын. Ганя анараа Чурапчыга үлэлиир, мин куоракка үлэлиибин. Онтон чэ 2011 сыллаахха саҥа ырыаҕа киирэбин. Дьэ онно Оҕотох. Оҕотоҕун Сольна Анатолий Горохов диэн үлэм хаҕаланар. Ото тинник күрэхтэр айар киһиэхэ туһалаахтар да? Абытай туһалаах буолла дии да. Уосанан хөп бу саҕа көрдөрүү иһитинэр компанията уосана хаха ырыа таһайдарыгар улахан маакылааттаах. Ону биһи ырыаһыттар наша даһанныыбыт, тоҕо бу бу именно маннык саҥарыы курдук конкурстар оҥорон, хайаан биһи бу саҥарыттан тахсыбыппыт диэтэхпинэ сыыспаппын холобура. Биһиги саҥарыыга уһуйуламмыт, чочул маннык оҥоһулламмыт дьэ дьиҥнээх артыыста курдук фабрика звезд курдук этэ буолла дии. Бэйэ-бэйэ кардыгар күрэстэһии. Күрэстэһии, ону бэйэ-бэйэбит иһигэр маннык доҕордоһон, онно доҕордоспут, атастаспыт доҕотторум кытта билигин даҕаны холоро алтыһан дьабыт дии. Хаҥарыган билсээн хайаан. Киэҥ уораҕайга тахсарга оттон элбэҕи көмөлөһөр буолла дии. Трамплин. Трамплин билбит проектор буолла дии. Оттон киһи үлэлиирин тухары, үөрэнэрин тухары бэйэтэ бу олоҕугар махтанар дьоннордоох буолар дии. Элбэххэ киһи киһиттэн үөрэнэр. Бу маннык дьоннорунан эн кими ааттаталыаҥ этэй? Отон бастатан туран дьиэ кэргэммин уонна кэргэммин буллаа дии. Миэхэ хаама чугас киһим кэргэним ба. Кини миэхэ кэргэним бу 2004 сылтан билсиэхпитин ылата. 2004 сылтан билсиэхпитин ылата киниэхэ маннык кини миэхэ өрүү өйүүр өйдүүр доҕорум буолар. Кини миэхэ өйөбүлэ наһаа улахан суолталаах. Ону таһынан бу элбэх да элбэх артыыс доҕоттордоохпун, музыкант доҕоттордоохпун, онон бу элбэх доҕордоох атастаах буоламмын, билсэр буоламмын, мин бу дьоммор сэргэбэр уонна биир дойдулаахтарбар уонна миигин истэр дьоммор-сэргэбэр махтаныахпын баҕарабын. Оттон ырыаһыт хатарыллан тахсарыгар киһи элбэхтэ дьонун сэргэтин кытта билистэҕинэ, элбэхтэ кэнсиэркэ кытыннаҕына уонна улуустарынан гастролга сырыттаҕына хатарыллан тахсар диэн ааттыыллар дии. Эн дьэ төһө элбэх улууска гастролга сырыттыҥ? Мин Хахарин 83 бырыһыаныгар барыта сырыттым. Барытыгар сырыттым. Бу айар үлэм тухары гастроллаатым. Мин тыа сиригэр гастроллуу барбын наһаа бүлүүнэ. Бу Тугун бүлүүгүнүй? Именно туга эн онно тиийэҥҥин кырдьык арыллаҕына арыллаҕын сайдаҕын биһи бу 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 чааска бу бириэмэ үөрэнэ сылдьабыт хин биир үөрэх ылабыт үөрэнэбит уонна көлүөнэҥ хин биир уларыйан иһэр буоллаа дии аны билигин урукку көлүөнэттэн билиҥҥи көлүөнэ арыый атын оҕус көрүүлээх оны эн холура үчүгэй диэн хахалыы ырыаны тарҕатаҕын буоллаа дии нэһилиэктэргэ улуустарга бараҥҥын хахалыы ырыаны тарҕатаҕын дьону сэргэни сэргэхситэҕин диэбит курдук уонна дьон-сэргэ үтүө санаата кэлэн концерткаттан махтаналлара училтаха другого стоит наачүй астык баҕай Оттон көрөөччү-көрөөччү атын диэн этэллэр дии сорох дьоннор. Бу куорат көрөөччүтүттэн холобура тыа сирин олохтоохторун көрөөччүтэ хайдаҕый иннэ? Отон куорат көрөөччүтэ даҕаны үчүгэй, үчүгэй буолла. Куорат площадка өлбөт ыллыы гынан баран тыа сиригэр арыы открытай. Маннык үчүгэй байтык шуткалаатаххына айын тыллар, хайыылар. Истиҥ хоҕустар буолуо дии. Эн дьоттон бу ыллыыр репертуаргын көрдөххө эн ырыаларын үксүн таптал туһунан уонна дойдуҥ туһунан буолаллар дии. Дьэ бу ырыаларгын хайдах талан ылаҕыный? Ырыа бэйэтэ ананан кэлэр быһыылаах киһи олоҕор. Хөп. Иһин биир бу бастыгы хаалаабыт ырыаларым биллэн турар Сидор Сидор Рожин ырыалара буолла дии. Мин убайым ырыалара кини ырыаларын аан бастаан саҕалаабытым. Сидор Рожин, Алексей Барабанский ырыаларын саҕалаабытым. Онтон бэйэм эмиэ айар буоламмын иһин биир то Сидор Рожин стилэ диэххэ сөп. Кини стилинэн, кини айар манератын иһин биир оҥоробун. Мелодиябын, туохпун, оннуттан ырыа Маны иһин биир да көрөҕүн, ис хоһоонун көрөҕүн, музыката хайдах булуохтааҕын толкуйдуугун уонна оттон дьон-сэргэ маннык ыллаатахпына сатаныа дуу, табыллыа дуу диэн иһин биир толкуйдаан, буһаран, хайаан, сүбэлэһэн-амалаһан бараммын таһаарабын. Оттон ырыа ырыаны холобура талалларыгар бу мин ырыам диэн холобура маннык ылан көрдөххүнэ ырыа ырыа ырыатыгар майгынныыр курдук буолар дии. Онтон Э бу манныгы холобура холонон көрүөххэ баар этэ диэн инник туохтар бааллар да ийэхэ холобура атын направлениены диэххэ диэн нууччалыы эттэххэ. Интересный вопрос, аха. Отон киһи иһин биир мин дьиҥэр тугум ырыаларым туох оҕустар категория атын жанра оҕустар дьиҥэр арый молодежный доҕос истииллээхтэр бааллар аха да хаастаахха сөптөөх ырыалардаахпын диэби курдук оннуттан холобура ити Атын истиилгэ хаһан эмит чахчы холонон көрбүт киһи диэн эмиэ санаалар бааллар. Адара арын ураты оҕус буо дианыыбын уонна баҕар сахалыы ааттанаммын иин. Сахалыы аат ылыныаҥ этэ. Ылыныахпын эмиэ баҕарабын аа. Туһунан эмиэ толкуйдуубун. Киһи иһин биир улаатан иһэн буолла дии. Эдэр ыччат сааскыттан хааллыгын улаатаҕын уонна билигин уже Оттон оҕолоруҥ барыта сахалыы ааттаахтар. Дьулустаан Сарыал Сайнаара. Ити даҕаны баҕар эйигин толкуйдатара буолуо. Аха, оннук буолуо. Ону сонун билигин бу национализация диэн буолар эбитэ дуу. Хахылыы кут-сүр уосанын хахылыы туох наһаа үчүгэйдик хайдан иһэриттэн киһи үөрэр. Холобура, урут тоҥ сардаахха хайдах этэй? Билигин олох атын национальный туохпут элбээтэ диэххэ сөп. Оннук аһа ти холобура биһиги хахалыы оҕолорбут күөх экран нөҥүө ойулуктары көрөр буоллулар дии. Итиннэ эн куоласкын биһи истэбит ойулукка. Дьэ хайдаҕый? Току диэн мультикка мин кэпсээнньиппин. Миэхэ тахсыбыттара. Уонна эппиттэрэ бу маннык ойуулук баар. Ону кэпсээнньит быһыытынан кэпсиэххин сөп уу кэпсээн баа буоллаа дии. Ону куоласкын устан ыыт диэтилэр. Арай биирдэ Тооку Ньургуһун таһырдьа оонньуу сылдьаллар диэммин ыыттым. Аны аха утверждаем диэбиттэрэ. Онтон билигин бу бу маннык курдук саха тылын популяризациятыгар, саха тылын сайдыытыгар кыра да буоллар кылааттаахпыттан үөрэбин холобура. Бу мультигы ахайрын оҕолоро көрөллөр аҕай. Көрөллөр. Аха, мин бу улууска ыртахпына, ыалга ыртахпына көрөбүн көрөллөр аҕай ырыатын ылаһаллар, хайыллар, онон испэр үөрэбин. Олоро хатыла айдан баран иһэриттэн. Оттон бэйэҥ оҕолоргор оҕо иититигэр туга этиэҥ этэй? Оттон биһиги Халы иитэҕит оҕолор? Халы иитэбит, халы иитэбит. Олорон оттон нууччалыы халы иһин аҥараллар. Имме буккуллуу бар. Онон дьиҥэр бу хас биир төрөппүт бэйэттэн тутулуктаах буолла дии. Оҕону хайдах иитэрин, хайыырын, онон оҕону усердно маннык үөрэттэххэ, уонна бэйэбит культурата сыһыардахпытына биһиги элбэҕи ситиэхпит диэн Ол туһугар биһиги дьиэ кэргэн үлэлээбит. Бу оҕолорбутугар аҕалыы да мультиктары көрдөрөбүт, аҕалыы кэпсэтэбит, аҕалыы тыллары маннык ис хоһоонун баһааран биэрэбит, хайыыбыт. Оттон барытын билигин үлэ күүстээхтик бара турар. Ити ойулукка хаҥараргар дьэ төһө долгуйдуҥ, бэлэмнэнниҥ дьэ итиннэ хайдах этэй? Онуттан тембрально туох тылларыппатаҕым. Бу маннык хаҥарарбын хаҥарбытым уонна ким Гаврил Минкаров көмөлөспүтэ. Хайдах сөптөөхтүк хаҥарарга тиэрдэргэ да? Бу маннык саҥарыахтаахын, маннык саҥарыахтаахын диэн оҥорон биэрбитигэр эн оҕоҕор маннык кэпсиилэр курдук булуохтаахын диэн эппитэ. Оннук хаҥарбытым, онтон арыйы таппытым була диэн, онтон истээччи көрөөччү сыаналаан эрдэ була диэн. Арый итэҕэтиилээх оҕустук хаҥарыахха наада эбит да? Аха, оннук курдук. Олор эн просто кэпсээбэккээн били оҕоҕон маннык көрөн олороҥҥун кэпсиигин диэн эппитигэр өйдөөбүтүм ханнаара. Вот оннук барбыта. Сөп, биһиги кылгас угуйукка барыахпыт, биһиги быһа бииргэ үлэлиирбит туһунан санатабыт. Тэтим чааһыгар айар дьон биэригэ бүгүн Анатолий Горохов ыалдьыттыыр, ыйытыылаах, баҕа санаалаах буоллаххына эрийэ сылдьаарыҥ 32 00 616 32 11 616. Тэтим чааһыгар айар дьон биэриэм. Биһиги иккис түһүмэхпитигэр кылгас угуйук кэннэ тохтуубут. Биһиги быһа бииргэ үлэлиирбит туһунан өссө төгүл санатабын. Ыйытыылаах, баҕа санаалаах буоллаххытына эрийэ сылдьаарыҥ. 32 00 66 32 11 66 диэн нүөмэрдэргэ. Ону тэҥэ биһиги WhatsApp нүөмэрбит эмиэ үлэлиир. Плюс 7 4 1 1 2 32 00 66 диэн нүөмэр буолар. Салгыы кэпсэтибитин иннин диэки ыытыахха. Дьэ, Анатолий, бу эн эстрада театрыгар үлэйэн хамнаһыҥ туһунан биһиги кэпсэтиэхпит эрэннинэ ыйытыы кэллэ дииллэр. Истэбит, үтүө күнүнэн. Алло, үтүө күнүнэн. Бу Чурапчыттан Талия Захарова эрийдим. Анатолийга үбүлүөйдээх айар түһүлгэҕин тэрийэргинэн итиэстин эҕэрдэбин тиэрдэбин. Биһиги оттон чурапчылар Анатолийы төрүт бэйэбит оҕобут курдук саныыбыт. Биһиэхэ элбэхтик кэлэн концертыыр, төрүт көрдөхпүтүнэ сүрдээҕин үөрэбит. Онно маннык ыйытыылаахпын. Эн репертуаргар Чурапчы туһунан ырыа баар дуу, эбэтэр Чурапчы ырыайааччыларын ырыаларыттан биир эмэ ырыаны репертуарга киллэрэн ыллыгын дуу? Уонна иккис боппуруоһум буоллаҕына бу юбилей, юбилейдаах буолуо дуу, айар киэһэҕэр тыыннаах доҕуһуолунан ыллыыбын диэбиккин олус сэргии сэҥээрэ иһиттим. Онно кимнээх бу доҕуһуолга кытталларый диэн. Айар үлэҕэ ситиһиини биһиги эйигин куруук күүтэбит, кэтэһэбит. Махтал. Наһаа үчүгэй вопрос буолла дии. Дара биһиги эрэллээх истээччи Наталья Захарова ыйытыыта. Бу Чурапчы миэхэ эмиэ улахан баай суолталаах, наһаа чугас улуус буолар миэхэ элбэх доҕоттордоохпун, тастардаахпын. Бу Гаврил Лыткинныын билсэр буоламмын. Бу Гаврил Лыткинныын Смайл бөлөххө иккиэн ылыр буоламмыт Чурапчыга бу Александр Пономарев пансажта буоллун, Виктор Иванович Хон Нохтохон тылларыгар элбэх ырыаны мелодияламмын бэйэм да ыллаатым, атын да ырыаһыттарга ырыа оҥорон таһаардыбыт. Онно тыыннаах доҕуһуол буоллаҕына Муус Тон диэн Эллэй Васильев халайыылаах эдэр уолаттар музыканнар мин концерым буоллаҕына толору барыта тыыннаах доҕуһуолунан барыахтаах. Ол эбэтэр биир даҕаны ханан даҕаны фонограмма киирбэт. Бу ырыам барыта барыта түмүллэн, бастыҥтан бастыҥ ырыаларым түмүллэннэр бу тыыннаах доҕуһуолунан билигин оҥоһулла сылдьаллар. Бу нэдиэлэ бүтүүтүн кинилэргэ киирэн биэриэхтээхпин уонна бэлэмнэнэн киирэн барыахтаахпыт. Өссө ыйытыы кэллэ дииллэр, истэбит. Үтүө күннэн. Алло, дорооболору. Дорообо, истэбит. Бу Толя Гороховы биэрэ тураргытын истэммин таҕыстым. Ити оҕо барахсан бу үбүлүөйдээх кэнсиэрэ оо дьэ хайыы үлүгэр оҕолор үбүлүөйдүүллэр бу биһи ытык тоҕуһуончалаах кырдьаҕастар санаабытыгар да буоллар оннук онон эҕэрдэлээн туран тойуом мин Усуйаанаҕа Силээннээххэ уонча сыл партком сэкиритээринэн үлэлээбит Евдокия Егоровна Тарасова диэн Тарасова диэн эмээхсин Бэрдьигэстээхтэн эрийэммин, эйигин ылла ырыаларгын манна специально сохрани гына сылдьан истэбин, дуоһуйабын, махтанабын, эдэр ыччаттарбыт ис сүрэхтэн ыллыыллар диэн эн ырыаҥ ис сүрэххиттэн тахсар тиитэх. Онон кытаат ситигирдик ити ыраас сырдык дууһаҕынан, ыраас сырдык санааҕынан дьоҥҥор-сэргэҕэр эргиччи өссө ыллыы-туойа сырыт чыычаах курдук силээннээхтэр сайылык тиэкис Кэнсиэрдээтиҥ дуу, суох дуу, оо, олорум барахсаннары билигин мин оттон төрөөбүт сирбэн Бэрдьигэстээххэ баарбын. Силээннээхтэн кэлтим ырааттаҕа даҕы 15 сыллаахха кэлтим. Онон олох ити Силээннээхтэр диэки баран концертыаҥ этэ. Бу эмээхсин Евдокия Егоровна дьэ көрдөс Бүтэ диэн тураҥҥын. Уонна этэҥҥэ тойуом кытаат маладьыаскын наар араҥаччылыыбыт күт буорунайдар күтүөппүт да быһыытынан араҥаччылыыбыт эйигин Игнатьевтар күтүөттэринэҕин онон сырдык сыдьааҥҥын. Сир ийэ тухары сандаарда ыһа-тоҕо, өссө үчүгэй ырыалары өссө даҕаны арыйа тур диэтэ. Аха, махтал. Махтанабыт. Аха, үчүгэй баайдык алгыс тылларын эттилэр. Өссө эрийэллэр. Истэбит. Алло, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Айар дьон ыллыгар Толя таккыбыккынан уонна передачаны эҕэрдэлиибин. Махтал. Сөп. Дьэ, Толя, миэхэ ырыа тойон иҥмэтэх киһитэбин. Только бырааттарым ыллыллар. Василий Новопрежей. Эй, Вася, ага. Бу лектерим булла. А, билем баа Инне гынан ырыа кырдьыбат. Оҕотуттан бу кырдьаҕыгар тиийэ истэбит. Онно үлэни даҕаны чэпчэтэр, санаа түһүүтүн кыайар. Дьэ боппуруом маннык. Киһиэхэ зодиак диэн баар. Истибэккэ хааллым хайа ыйгын. Ол улахан оруоллаах эбит. Уонна дальше тохомэн бу зодиаккын төһө тоһонаҕын диэн. Ити бастакы боппуруос. Дьэ уонна кыра оҕоҕуттан көрөр киһи буоллаҕа. Уже 120 сыл диэн соҕоттун диэн. Дьол хонук дииллэрэ олох чуолкай эбит. Оннук аха. Дьэ норуокка биһирэммит ханнык ырыаҕынан таххыбыккыный? Ону манна иһитиннэрэрим буоллар аҕыйах куплета. Хайа ырыаҕынан таххы махтал. Бу солдаттар Сантаман Дьяконов. Махтал ханман. Аха Да. Анатолий кэргэнэ ханнааҕыный диэннэр манна биһиэхэ ыйытыы кэлбит. Горнайдар күтүөттэрэ диэн эти Евдокия Егоровна этэн ааста. Аха. Ити Евдокия Егоровна Хрэннээххэ үллээбитим диэтэ. Парком секретарына бу биһиги улууспут Хрэннээх диэн нэһилиэгэ туохха депутатскай центрыттан чугас турар нэһилиэк буолар. Онно мин эмиэ Элээннээххэ хаһаатар даҕаны тиийээччибин. Тиийэммин гастроллааччыбын, концертааччыбын. Онно те Сайдаман Дьяконов ыйыппыта. Бэрэ бастыгыр ырыаҥ диэтэ дии. Бастыгыр ырыам үс төгүл. Оттон Смайл бөлөххө эйигин эрэ диэн этэ. Таптыыбын эйигин эрэ, Эйигин эрэ итэҕэй эрэ, итэҕэй эрэ диэн ырыа буолар. Уонна үс төгүл. Үс төгүл алгыым алгыһым күлүмнэн аспыт күнүм тайбатах табырыҥ буолбутум ханнаҕыный Ханнаҕыный? Эти үс төгүл диэн ааттаҕырыннар бастаан киэҥ эйгэҕэ тахсыбыт ити буолар буоллаа дии. Аха. Биһиэхэ манна истээччибит хуруйбут Анатолий ырыалара үксүтүн хайдах эрэ индийскэй ырыаҕа майгынныыллар диэн. Эһини диэн этээччилэр да ийэхэ. Восточный диэн ааттыыллар. Билбэтим ону биһи ол айарбытыгар бу восточный стиллээх булуохтаах индиэн былааннаабатахпыт. Аны иһин биир ханнык эрэ ата ти тугу этэллэрэ буолуо мелизмалары игин этэллэрэ буолуо нанарыны диye курдук аны этэллэрэ буолуо оттон инник тиэшилэр элбэхтэ Сөбдьоттон эн эстрада театрыгар үлэһит быһытынан үлэлии сылдьаҕын. Хас сыллаахтан эстрада театрыгар артыыс быһытынан үлэҕэ киирбиккин? Юрий Платонов аатынан Государственный эстрада театры 2018 сыллаахха үлэҕэ киирбитим. Аһа, балаҕан ыйыгар ол бу сэттэ сыл үлэлээтим. Үлэбэр наһаа үчүгэй үлэлээн, хамсаан, спектакль бөҕөтүгэр кыттан коллективым наһаа үчүгэй элбэх доҕоттордоохпун, атастардаахпын. Эстрада театрын коллективын мин олуһун диэн убаастыыбын. Коллегаларбын, халалтабын даҕаны наһаа убаастыыбын. Эстрада театра бу кэнники сылга элбэх репертуардаах, элбэх спектакльлары туруорда, элбэх конкурстарга, фестивалларга кытынна, элбэх ситиһиилэрдээх диэн тиэхпин баҕарабын. Ото ти үлэ үөһүгэр таптал диэн спектакльга эн сүрүн олоонньугун. Хаамай хөбүлүүр оруолум диэххэ Анатолий Новосельцев оруолун толоробун. Бу оруолу туруорааччы режиссер биһиги театрбыт салайааччы Татьяна Николаевна Тиранская миигин эппитэ. Новосельцев оруолугар Анатолий Горохов эн киирэҕин диэбитэ. Ону мин араас өйдөспүтүм. Уонна бу оруол хайдах буолуохтааҕын кинини кытта режиссер туруорар буолла дии. Артыыс хайдах оонньуохтааҕын, хайдах характердааҕын кини этэн, хайаан итинник образ оҥоһуллан тахсыбыта. Туох ыарахаттары көрсүбүккүнүй дьэ? Эрдэ артыыстыын илдьибатах буоллаҕын дии. Урут хуох буолла. Мин театрга эрэ киирэммин артыыстаатаҕым дии. Но баазам миэхэ холобура бу культура кулдьа биэрдээ дии. Улахан маастардарга үөрэммитим. Петр Николаевич Баснаевка үөрэммитим. Сардана Николаевна Федорова, Антон Константинович Чо ити курдук таатаатах элбэхтэр. Кинилэргэ вот актерское мастерство диэни аастахпыт дии. Онтон ылбыт туохпунан иһин биир уонна айылҕаттан да кыраваара була дии саныыбын уонна бу маннык образ тахсыбыта. Итини оттон артыыстааһын эрэ буолбатах ыллаан, ди тэҥҥэ үҥкүүлээн, күлээн элбэх үлэ бардаҕа дии. Музыкальный театр буолан бастара ый быһа икки ый быһа бу репетициялээппит дии. Оны дьон биһирэбин наһаа ылбыта, дьон эргэ наһаа билээбитэ. Бу спектакль биһиги хеттон биэстэ көрдөрдүбүт. Бу туруоруллуоҕуттан. Улуустарга. Улуустарынан, хоту улуустарынан, Дьокуускай куоракка көрдөрөммүт уонна бу дьон сэргэ билэр устуоруйата буолан уонна киинэҕэ көрбүт буоланнар уонна хахалыы хаҥарар буоламмыт дьон сэргэ ону сөбүлээннэр кэлэн көрөллөр этэ. Уонна комедия жанрдаах буолла дии. Оттон быйылгы бу саҥа сезону көрсө Кыһыл күн диэн испиктээххэ эмиэ кыттыбытыҥ дии. Кыһыл күн диэн испиктээкил Любовь Готовцева хоруйуутугар Татьяна Николаевна Чаранская туруоруутугар режиссердаһыныгар бу остуоруйа буолар ахылыы тыллаах ахылыы остуоруйа. Бу остуоруйа ис хоһооно диэн туох добро и зло баар бу историяҕа уонна музыкалара музыката таҥастара установката наһаа тириэнэ семейный просмотрга сөптөөх баҕайы оҕолор да кэлэн элбэх оҕо кэлэн көрөн барда элбэх семьянан көрөн көрөн астынан бардылар бу туох спектакль инникитин кэнэҕэскилээх уонна бу фестивалларга игин барыан сөп инникитин диэн этиэхпин баҕарабын. Эпинне эн кыыһыҥ, кырачаан кыыһыҥ Сайнаара эмиэ онньуур. Сайнаара онньуур. Онньуур, аха. Бу испэктээк саҕаланыыта дии. Сүрүн оруол кыыс оҕо сылдьыбытын оонньуур. Оҕо саҕан оонньуур. Тиккиэн Хайдаҕый оҕоҕун кытта биир сыанаҕа кыттар? Бастаан долгутуулаах этэ хайдах оонньуур диэн, онтон оҕом чүө баайт оонньоото. Эмиэ туохтаах эбит артистическай кыра жилка баар быһыылаах. Сыананы иҥин үчүгэй баҕайытык хайыыр, чувствуйдуур. Оннуттан тылын үөрэтэн эмиэ режиссер үллэһэн үчүгэй баҕайытык оонньообута. Хайгыыбын эрэ буолла оҕобун. Тэҥҥэ долгуйар буоллаан дии. Долгуйуу. Бастаан долгуйан буолла. Онтон уже Бэйэҥ оонньуоххунааҕар оҕоҥ оонньууругар долгуйбутуҥ буолуо. Биһиэхэ манна эҕэрдэ кэлбит үтүө күнүнэн саамай саха эстрадатын чаҕылхай сулуһун Анатолийы эфиргэ тахсыбытынан эҕэрдэлиибин диэбиттэр. Саамай сөбүлүүр ырыаһытым урут төлөпүөммэр звонокка кини ырыатын туруорбутум звонок кэллэҕинэ ылааччым суох ол ырыаны истээри диэбит. Оччо сөбүлүүбүн кини ырыаларын ситиһиилэри баҕарабын айар үлэтигэр диэн. Оттон айар үлэҥ туһунан инникитин дьэ былааннар тустарынан. Ото бу билигин концерт кэнтэн гостуолга барыахтаахпын. Хоту улуустарынан. 2016 сыллаахха бараадьыбытым, 18 сыллаахха бараадьыбытым уонна дьэ бу 2025-кэ хоту улуустарынан улахан гостуолга турунаарына өттөмүн. Олунньуга концертым кэнтэн барыахтаахпын. Өмөкөн улууһугар, Абый улууһугар, Муома улууһугар, Усуйаана улууһугар, Эбээн Бытантайга тиийиэхтээхпин уонна Верхоянскайга. Олох киэҥ айан Киэҥ айан бу буоллаҕына мин бу айаны наһаа билээбитим. Онон быйыл эмиэ хатылыахпын баҕараммын баран эрэбит. Бу сольный программаны диэхтээхпин, концертпын илдьэммин тоххотуй дойду дьоно бэйэм дьонум буолла дии. Аны тиэммин сэргэхситиэхпин баарабын, аҥа программабын илдьиэхпин баарабын, ононнорбун кэпсээн, хайаан. Онуттан бу манна курдук үлэ барыахтаах дии саныыбын. Онуттан дьоҥҥо-сэргэҕэ ырыа-тойук тарҕанара, ырыа-тойук иһиллэрэ наһаа үчүгэй дии саныыбын. Биһиги тэттик ыйытыыларбытыгар эппиэттииргэр түргэн оҕустук сэр. Күһүн ду саас ду? Саас. Сарсыарда ду киэһэ ду? Киэһэ. Чэй ду кофе ду? Чай. Кинигэ ду киинэ ду? Кинигэ. Концертка хойутуу сылдьыбытыҥ? Хойутаан. Айылҕаҕа сынньаныы дуу, культурно сынньаныы дуу? Айылҕаҕа сынньаныы. Анатолийга саамай сөбүлүүр үс качество? Үс качеством, үчүгэй качеством бо дии. Үчүгэй качествоҕын этэҕин. Оттон дьоҥҥо көмөлөһөрүм, оннуттан боростуойбун, уонна туохпун истиҥмин. Күннээҕи олоххор хайдах таҥнаҕыный? Боростуойдук. Деловой дуу, спортивный дуу? Спортивный. Минньигэс дуу, туустаах ас дуу? Минньигэс. Сөбүлүүр өҥүҥ? Сааркай, кыһыл. Ыллыы тураҥын ырыаҥ тылын умнубутуҥ? Умнубутум. Оҕо сылдьан туох үлэһит буолуоххун баҕарар этигиний? Оппар. Оппар. Аха, сөбүлүүр аһыҥ? Сөбүлүүр аһым индигирка уонна туох пельмень. Киһиэхэ сөбүлүүр хаачыстыба? Та ми чахчы истин киһи баара баарынан буолуохтаах, оттон үлэһит буолуохтаах, онтон киһи киһитэ буллаҕына. Бытаан ырыа дуу, түргэн ырыа дуу бу истэр ырыаларгар. Түргэн. Түргэн ырыалар истэҕин. Дьэ ити курдук биһиги тэттик ыйыталарга тохтоон аастыбыт. Онтон биһиги угуйукка барыахпыт, ол кэннэ эмиэ үһүс түһүмэхпитигэр үктэниэхпит, салгыы айар үлэ туһунан эмиэ кэпсэтиэхпит. Онон бииргэ тэҥҥэ буолаарыҥ, биһиги быһа бииргэ үлэлиирбит туһунан умнумаҥ, тэтим чааһыгар айар дьон биэриэ. Тэтим чааһыгар айар дьон биэрии бүгүҥҥү биһиги ыалдьыппыт Анатолий Горохов үһүс түһүмэхпитигэр үктэнэбит. Биһиэхэ дьэ манна батсааппытыгар эҕэрдэлэр кэлбиттэр. Уруй айхал хоту уччуу уолугар Анатолийга диэбиттэр. Уччуу уолугар диэбиттэр да. Уччуу уолугар диэбиттэр до. Ырыһыт уолбутугар эфиргэ тахсыбыккынан истиҥ эҕэрдэ Усуйаана улууһуттан Хайыр бөһүөлэгиттэн биир дойдулаахтарын эҕэрдэ ыыппыттар. Аха, уонна Анатолий Зодиага ханныгый диэн. Олох зодиакын ыйыталааллар эбит. Мин олунньу ый 16 чыһылатыгар күнсүнүн көрбүтүм. Ол эбэтэр мин зодиагым күрүлгэн. Водолей буолар. Мааҕын истээччибит эмиэ ыйыппыта дии бу зодиакка иҥ төһө итэҕэйэҕин итэҕэйэҕин диэбитэ дии. Аха, то били тахсаллар батта дии. Маннык зодиагың туга характерын хайдах булуохтааҕын диэн маны Төһө сөп түбэһэр быһыылааҕый? Түбэһэр эбитэ. Түбэһэр да. Аа, чыгылатынан ийэ хорох түбэһээччи. Төбөһөп түбэһэбин диэн. Өссө биир илдьит кэллэ. Горнайтан эбээ Дуня Анатолий Гороховка анаан ыыппыт алгыһын иһийэн олорон иһиттибит диэбиттэр. Анатолий көрөөччүлэр куттарын тутаҕын Дьокуускайтан Ульяна Шишигина. Махтаал. Дьоттон эн бу сыанаҕа тахсаҥҥын ыллаатаххына мин элбэх киһи этэрин истибитим бу үөрэн-көтөн киһи кинини көрдөҕүнэ эмэн иктиэн баҕарар үөрэр-көтөр диэн диэн бээҕэр этээччилэр да. Этээччилэр аха. Ити туохтан быһылааҕый? Бэтим сыанаҕа тахсаммын били бу үлэ туох ооспун эмин аһаҕас соҕуспун. Баара баарбынан иһин биир иһин биир сыана бэйэтэ культуралаах иһин биир ону тутуһа таахым буолар дии наһаа били хайаабакка но хороҕор аһара аһара арылла хаалбыт буолааччыбын тутуспатаххын өссө мэниктиэҥ аа дии курдук аһаа иһин били сыана артыыс буоллаам дии сыанаҕа сыана артыыс курдук туттан хаптаһа диэхтээххин диэн туох баар но билигин иһин кэни кэмҥэ кэпсиибин кэпсээн санааҕын этэн туманык интерактив курдук миэнэ холоро көрөн олороммун кэпсэттэхпинэ дьоммун көрбөтөхпүнэ олох хараҥаҕа турар курдук буолан хаалабын мин ол зрительбин көрөөччүбүн көрөн олороммун кэпсээтэхпинэ ыллаатахпына наһаа үчүгэй буолар Оттон айар киһэҕэр эн айар үлэҕин эргээччилэр сэҥээрээччилэр кэлэллэр. Киһи бу айар киһитин оҥордоҕуна сөбүлүүр ырыаһытыгар тиийдэҕинэ дьоттон илэ тутан олорон бу туохтуур дуоһуйар буоллаҕа дии ол кэнсиэриттэн ону эн көрөөччүлэргэр дьэ тугу бэлэмниир дьаҕын Мин буоллаҕына бастатан туран улахан хүрүн ыала хүрүгэ хоруга диэн бу чахчы тыыннаах доҕуһуол диэн урут уруккуттан этэллэр тыыннаах доҕуһуолга билигин кэлэр киирэр кэммит кэллэ диэн тоҕо диэтэр бу фонограммнай ырыа диэн татын буолла дии холор фонограммнай ырыа диэн фонограммнай ырыа онтон тыыннаах доҕуһуол диэн олох тыынныын айылҕалыын олох атын буолла дии ол иһин бу онтон ыраһана оҥостоммун бу тыыннаах доҕуһуолунан Онотон ырыаларым олох атыннык иһиллиэхтэрэ диэн этиэхпин баарым тоҕо диэтэр мин мин даҕаны истибэккэ диэн ааска музыкант уолаттар кусуогу маннык устан ыыппыттарыттан хадара маннык соһуйбутум аһаа хадара интэриэһинэй баа буолбут этэ ырыаларым биир икки ырыа олох атын тугунан бэриллиэхтээхтэр маннык дьон көтөспөтөх өттүнэн диэ курдук иккиһинэн мин доҕорум атаһым Баһылай Хоруукун айгылаан Сааспын культурын туйгуна дэ режиссердар Бу кини көрүүтүнэн, кини идеяларынан Уот буоллун, хайдах тахсыахтаахпын, ханан үҥкүү киириэхтээҕин, ханан туох буолуохтааҕын кини токкуйдуу сылдьар. Миэхэ мин интэриэһинэй. Бэдэрим айгылаан миигин чугас таарыһым буолла дии. Урут кытта алтыһаммыт кини мин хайдахпын билэр уонна кини бэйэтэ били хибиһи киһи буолан идеялара туохтара оннук олох элбэх баҕайы. Ону миэхэ кэпсээбитэ сценографиябын токкуйдуу сылдьар билигин бу таҥаспын хайдах буолуохтааҕын көрөн кэллибит. Кини барытын токкуйдуу сылдьар барытын. Аха көстүүм тиктэрэ Аха көстүүм тиктэрэ дьон аха. Ураты хос таҥастаах тахсыам соһуйумаарыҥ диэ курдук. Кэлэҥҥит көрөөрүҥ диэ. Кэлэҥҥит көрөөрүҥ аха. Сөп, биһиэхэ эрийэллэр диэтилэр. Истэбит. Үтүө күнүнэн. А, здравствуйте. Ти Анатолий Горохов Бадалиевичти. Угу. Хас чыһылаҕа миэнэ 15 чыһылаҕа Бадалиевин эмиэ. Ээ. Концерткын кайха кайһылдьабын олох төрөөбүт Төрөөбүт күнгэр кэлэҕин. Кэлэҕин. Аны төрөөбүт күнүнэн диэн ырын ылдыр инигин. Ыллыахпыт. Аа, бэтэбин. Аха, ыллыахпыт. Тиһиини уонна тумат усуйаанаттан сооннуубун. Ай, бидойлаах. Аха, шүй. Сөп. Аха, манна ыйыппыттар Анатолий Гороховка эҕэрдэ Усянаҕа Гороховтар диэн киэҥ биллибит фамилия быһылаах диэбиттэр. Андриан Христофорович Горохов аймаҕа битэ дуу диэбиттэр. Андрей Горохов Тумат нэһилиэгин кулууп директора буолар. Мин аймаҕам ханан эрэ аймаҕам быһылаах этэ. Барбадаҕына мин ийэм инньэ диэн эппитэ. Онтон бу чугастык билсэр киһим бу миэхэ элбэхтэ сүбэ-ама буолар киһим дойдуга тиийдэхпинэ оттон наар көмөлөһөллөр, хайыыллар онтон бу биһиги улууспут культурата улахан кылааттаах, улахан культура үлэһитэ Андрей Христофорович. Онон чугастык билэр, убастыыр уойум диэн эттэхпинэ сыыспаппын холобура. Сөп. Оттон бу айар үлэҕэр эн холобура дойдуҥ туһунан элбэх ырыалардааххын дии. Аха, дойдугар элбэхтэ бараҕын кэлэҕин быһылаах. Киһи дойдутугар сылдьыахтаах, киһи дойдутуттан арахсыахтаах диэн ханалааххын. Мин дойдубун наһаа таптыыбын. Мин Усуйаана улууһун уола буоларбыттан киэн туттабын. Тоҕо диэтэр мин улууһум айылҕата наһаа кырыһыабай, дьоно-сэргэтэ наһаа үчүгэй. Мин бу улууһум дьонун өйөбүлүнэн кэллимэ. Мигин олус поддержкалыыллар. Усуйаана улууһун дьоно, хааччыйам дьоно, нэһилиэгим дьоно поддержкалыыллар. Туох баар нэһилиэктэрэ бары мигин поддержкалыыллар аҕай. Аны көрүстэхтэринэ хуруйаллар даҕаны поддержкалыыллар. Бу буолаары турар концертпар эмиэ поддержка баа буола сылдьаллар. Миэхэ звоннаабыттара даҕаны, тахсыбыттара даҕаны, онтон бу дьонум дьоммун-сэргэбин убаастыыр, айылҕабын таптыыр буоламмын бу хоту дойду туһунан Николай Томскай тылларыгар убайым аймаҕым Уйбаан Томскай хонон аһай хоноһо диэн ырыаны таһаарбытым. Бу ырыаны ханна тиийдэрбин дьон-сэргэ наһаа үчүгэйдик ылынар, бу ырыаны наһаа бүлүүллэр. Ону нэһилиэкпин наһаа таптыыр буоламмын хайҕаллаах хаачый диэн ааттаах ырыа таһаарбытым. Бу ырыам клиптаах, онно нэһилиэгим дьоно көстөллөр, онно бу митимин хаачы буоларбыттан эмиэ наһаа бэйэбин ханара киэн туттабын диэхпин баҕарабын. Нэһилиэкпин наһаа таптыыбын, тыһыынчаттан таха нэһилиэнньэлээх киһилээх, сайын аайы тиийэбин, саас аайы тиийэбин, онуттан бу дойдубар тиэмин хынньанарбыттан күүс-уох олорбуттан олуһун диэн астынабын. Бултугун алтыыгын дойдугар. Бултугун алтыыбын элбэх доктордаахпын, атастардаахпын, онтон түгэн түгэнинэн туһанаммын мин дьонум сэргэбэр, дьоммор сэргэбэр, усуйааналарбар, аймахтарбар, доҕотторбор билэр билбэт дьоммор улууһум дьонугар бараларыгар улахан эҕэрдэбин уонна махталбын тириэхпин баҕарабын. Эйигин көрөн ороту үөрбүттэрэ-көппүттэрэ буолуо, манна эҕэрдэлэр кэлэллэр, биир дойдулаахпытыгар эҕэрдэ диэн. То киһи бу айар киэһэтин оҥороругар эмиэ түмүк да курдук оҥостор, үктэл даҕаны буолар, эйиэхэ хайдаҕый дьэ? Үһүс айар киһим Үһүс айар киһим. Та бу үһүс айар киһим буоларым быһыытынан та мен билигин салгыаттан былаан бөҕөлөөхпүн, былаан бөҕөлөөхпүн уонна бу үһүс айар киһим арааһата түмүктүүр айар киһи буолар улуу миэхэ. Хайдах улаата түмүктүүр диэн олох ыллаан туойан бүтээри олороҕун. Оо, бүппэппин. Ол кэнниттэн атын туохха үлэҕэ түһэн буолла дии. Ол иһин бу бу кэнниттэн 10 сыл иһигэр дуу пока концертаабатым булу. Сольный концерттарын хоох булуохтара. Кистэл буолбатах буоллаҕына дьэ туох тугунан дьарыктанаары Это свободное плавание. Онно планнар бааллар, идеялар бааллар, ону пока кэпсиэхпин баҕарбаппын. Оттон бу Бу концердым кэнниттэн ол үлэтигэр түһүөхтээхпин гастроллаан иннээн бараммын. Онтон бу билигин быйыл концертаан биһиэхпин наада эбит диэммин бу концертаан эрэбин. Ол иһин дьоммун-сэргэбин бу манна мунньаммын, истээччилэрбин ыҥырыахпын баарабын, кэлиҥ. Бу сыллар тухары ылламмыт ырыаларгын талаҥҥын. Таламмын бу ыллаабыт ырыаларбын барытын бу киэһэ тыыннаах доҕуһун ыллыахтаахпын. Кыттыын ылыахтара Смайл бөлөх солиһа Гаврил Лыткин, Фиеста кэлиэхтээх, доҕорум атаһым, уонна биллэн турар миигин уһуйбут убайым Сидор Ружин эмиэ кэлэн миэхэ күүс-көмө буолуохтаахтар. Эмиэ кинилэр ырыалара барыта тыыннаах доҕуһуолунан барыахтаах. Үҥкүү туруоруутугар бэйэҥ үҥкүүлүүрүгүн? Бэлэмнэрэ дьаһан. Отон режиссерум тугу эрэ токуйдуу сылдьар, хэп айгылаан эппэт, аны хотура этиэхтээх. Аны тугу токуйдуу сылдьарын мен билбэппин, но тугу эрэ гыннарара булу. Тоҕо диэтэр киһи маныктаах оло туруоруоҕа дии саныыбын. Тугу эрэ токуйдуоҕа, үҥкүүһүттэр бааллар. Күн диэн ааттаах үҥкүү ансамбла онно үҥкүүлүөхтээхтэр. Онон интириэһинэй фишкалар бааллар. Билигин техническэй өттүн кэпсэтэн кэллибит. Тыас-уус уот экран өттүн, сценография өтө эмиэ интэриэһинэй буолан эрэр. Туох бөҕөтүн акаастаатыбыт. Реквизиттэрин баар буолуохтара. Икки концерт буолар. Икки концерт буолар. То бу тыыннаах доҕуһуолунан икки концерт тухары ылыахха диэтэххэ, манан дьыала буолбатаҕа буолуо, дьэ, күүстээх бэлэмнэнии. Күүстээх бэлэмнэнии, онтон иһин биир тыыннаах доҕуһуолунан ыллыыр диэн чахчы сөпкө этэҕин. Итини уйунар эрэ киһи уйунара буолуо дии саныыбын. Мин биир баҕа хаарбахтыырын дьоннор бааллара буолуо диэн курдук оттон биир бэйэбэр увереннай буоламмын бу манныкка мин хайатаҕым дии кэллэҕим дии. Биһиэхэ төлөпүөн кэллэ дииллэр, истэбит. Үтүө күнүнэн. Алло, здраволары. Дорообо. Ага, үтүө күнүнэн аны Анатолий суох диэхпин баҕарабын. Ити гастролун кэнниттэн Чурапчыга кэлэн гастроллуур дуу, концердыыр дуу диэн ыйытаары. Сөп дьэ улуустарга күүтэллэр аҕай эбит манна биһиэхэ Майаҕа гастролга кэлиэ дуо диэбиттэр. Майаҕа суох тиийбэт Майаҕа Намҥа тиийбэппин чугас нэһилиэктэргэ пока тиийбэппин Чурапчы пока былааҥҥа суох Тубусан чугас эҥэрдэр суохтар пока хотор улуус былаанынан турар ону быйылгы сылга үспүйдээбэппин быһыылаах диэхниибин. Онон чугас улуустар төһө кыалларынан Дьокуускай куоракка кэлэҥҥит кэнсиэри көрүөххүтүн сөп Концеры кэлэн көрүҥ, барыгытын күүтэбин, олуһун диэн долгуйабын бу концерпыттан уонна чахчы интириэһинэй концерт буолуо диэн эһиэхэ этэбин. Эн бэйэҥ оттон ырыа толороруҥ таһынан бу эмиэ бэйэҥ айбыт ыралардааххын, доҕотторгор биэрбит ыралардааххын. Дьэ бу эйиэхэ ырыа айыллыыта хайдах кэлэрий? Ити иэйии диэн баар дии. Киһиэхэ иэйии аны кэлэр, миэхэ мелодия кэлэр үксүн. Мелодия кэлэр, ону хоһоон була охсоммун, онно тугар сүһүөхтээммин, рифматыгар түһэрэммин, ону мелодия айабын. Мелодия айан биэрэбин. Матыып түһэн кэллэҕинэ туохха түһэрэн ылаҕыный? Хайа музыкальнай инструмеҥҥа? Гитараҕа дуу? Гитара да бар, синтезатордаахпын уонна. Ол бастаан гитараҕа тааран көрөбүн, онтон хайаатахпына синтезаторга эмиэ тааран көрөбүн. Хайдах буолар эбитий диэн музыкаланнаҕына. Аха, ити музыкальный инструменнарга эйигин ким эмит үөрэппит этэ? Ол барыта бэйэм. Хайдах истэргинэн? Аха, гитараҕа то гитараҕа кимнээх булла? Алексей Брабанский уонна Сидор Ружин. Хайабыттара, көтүрбүттэрэ. Онтон синтезаторга бэйэм колледжка сылдьаммын үөрэммитим пианиноҕа. Онтугайгын бэҕэр хатыыгын уонна бу кэнники хоһоон буоллаххын онно матыыбы хоһоону матыыптаан биэрэҕин. Аа матыыптаан мелодиялаан биэрэбин. Онно курдук ырыа тахсар. Ото киһи хорох дьоннор айымньыбытын аахпаппыт дииллэр эн аахпытыҥ да бэйэҥ айбыт ырыаҥ хас буолла быһыылааҕый? Оо, мин ааҕа иликпин пока. Ааҕа иликкин. Аха. Наар биэрэллэр ээ кидьиктэн. Маннык эфирдэргэ кэллэххэ ыйыталлар. Ону ааҕым көрүөххэ баара кидьик. Маны хас ырыаны ылааппын, хас ырыаны айбыппын, бэйэбэр айбыппын, оны кимиэхэ оны айан биэрбит ырыаһыттарбын эмиэ ааҕым көрбүт киһи өлбөхтөрө. Оттон дьэ үлэттэн ордон хайдах ынньанаргын сөбүлүүгүнүй? Дьиэ кэргэнинэн. Оттон үксүн дьиэ кэргэмминээн, оҕолорбутунаан иин тыа иһигэр тахсабыт, Горнайга таххабыт. Тимир элбэхтэ Горнайга сылдьабыт. Горнай күтүөтэ буоларын быһыытынан Горнайга Аһамаҕа аймахтарбар тиийэммит элбэхтэ сынньанабын, күһүн саас буолан онно бултуу иһиннэрдээхпит, Күөрэлээҕинэ сылдьабыт, уонна Аммаҕа тиийээччибит. Онон эмиэ аймахтарбыт бааллар. Бултаан, алтаан, сынньанан диэбиккэ Онтон дьиэ кэргэмминэн то оҕуруу баран кэлэн сынньанааччыбыт. Айар киһини оттон хаамай өйдүүр, өйүүр киһитэ дьиэ кэргэнэ буоллаҕа дии. Дьиэ кэргэн. Эн холобура бастаан бу ырыа айбыккын син биир кэргэҥҥэ иһитиннэрэриҥ буолуо. Мин продюсерым диэн ааттыыбын кэргэммин Миланы. Кини бастаан кини истэр, кини сыаналыыр, музыкабын маннык истэр, хайыыр, ону мантата тиийбэт, маны эбэн биэрин диэн кини үбэлиир-амалыыр. Ол иһин бу дьиэ кэргэним, кэргэним миэхэ улахан баа суолталаахтар. Хаамый таптыыр чугас дьонум буоллаа дии. Миэхэ өйөбүл буолаллар. Сөп. Дьонно ини диэн тураммыт биһиги бүгүҥҥү биэрибитин түмүктүөхпүт иннэ кылгастык бэйэҥ ыҥырыгын көрөөччүлэрбитигэр, истээччилэрбитигэр. Күндү мааны көрөөччүлэрим, истээччилэрим, бука барыгытын олунньу 15 жылатыгар Өксөкүлээх Өлөксөөтүнэн норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр тапталтан кынатынан диэн ааттаах айар киһэбэр, тыыннаах доҕуһунан киһэбэр бука барыгытын ыҥырабын. Кэлиҥ, сылдьыҥ, ыалдьыттаан. Ити курдук айар талааныҥ арыллан истиҥ, кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабын. Аныскы пииргэ көрсүөххэ диэри.